Panther, Lightning, Hussars, Faremi n'andi mazina menshi ntarondora, niko abayizi bayitaziriye bayisanisha n'ibitinyitse bidakunze kuvugirwa mu ruhame na muntu, ahanini kubera uburyo bitinywa n'iyo nyoko, harimo inkuba, igisamagwe. Abanyayisiraheli bo bagiye kure bayita Adil, izina rihabwa ibinyabubasha bwegerewe ubw'Imana. Ntisanzwe koko. Pierre Spray ni Asia Combat, akaba inzobere mu by'indege, wakoreye Minisiteri y'Ingabo ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Pentagon imyaka 20, akora mu gisata cyo kuzamura ikoranabuhanga rishyirwa mu ndege z'intambara fighter jets. Hakaba ari wayoboye itsinda ryagize uruhare mu ikorwa ry'indege y'agatangaza y'indwanyi yitwa A-10 Warthog. Umva uko avuga. Iteye ubwoba koko. Kuva abantu babaho mu myaka myinshi ishize, intambara ni kimwe mu byabaranze kugeza ubu. Kera iyo umugabo yahuraga n'undi bakajya ku rugamba, bararwanaga, urushije indi mbaraga akamugarika. Nyuma abantu batangiye kwifashisha ibindi bikoresho mu rugamba, bahera ku byashobokaga byari hafi aho nk'amabuye n'inkoni n'ibindi nk'ibi. Ibi nabyo bagiye babivugurura. Ibyari inkoni bikorwamo amacumu n'imyambi yarasirwaga kure, ukaba wakwica umwanzi bitabaye ngombwa kumwegera, bityo ukigabanyiriza ibyago byo gupfira ku rugamba. Nyuma abantu batangiye kwifashisha umuriro mu gukora ibyuma, intwaro zigezweho nazo zitangira gukorwa, abantu bakajya bitwaza inkota ku rugamba kuko yica vuba kurusha ingumi y'umuntu cyangwa umwambi urasiwe kure ushobora kugera ku ugomba kwica yawubonye bityo akawukwira. Iri terambere ryarakomeje mu nzego zose, ndetse iterambere ry'igisirikare rifitanye isano ya hafi n'iterambere ry'ikoranabuhanga, cyane ko uko ibisirikare birushanwa mu gushaka amakuru, kuyasesengura no kuyabyaza umusaruro, ibyo twita ubutasi. Iyo nzira yose ibyari ikoranabuhanga rigira uruhare mu mibereho yacu magingo. Ibi kandi birumvikana kuko umutekano ari ikintu cy'ingenzi kuri buri gihugu. Niba twarananiwe kubaka isi duhuriyeho, isi tubanamo twuzuzanya, ubwo buryo busigaye n'ubushingiye ku mbaraga, aho buri wese aharanira kubaka igisirikare gikomeye gituma arusha abandi imbaraga, bityo ntihabe hagira umwisukira byoroshye. Izi ntambara za gisirikare tuvuga ziboneka mu mashusho menshi, gusa mu gisirikare kigezweho imbaraga za nyazo ni imbaraga zo mu kirere. Igihugu runaka gishobora gutsinda intambara gikoresheje indege za gisirikare, nyamara nta murwanyi n'umwe wacyo ugiye ku rugamba. Nk'ubu bikekwa ko ejo bundi Israel iherutse gusenya intwaro hafi ya zose za Syria, mu bitero birenga 100 yagabye mu bice bitandukanye by'icyo gihugu, byiganjemo ahabika intwaro, ahakorerwa imyitozo, ibigo bikorerwamo ubushakashatsi mu bya gisirikare n'intwaro ndetse n'ahandi henshi. Usibye abasirikare batwaraga indege zijya kurasa aho hantu hose muri Syria, Israel nta musirikare yohereje kujya kurwana n'ingabo za Syria. Ibivuze ko yageze ku ntego zayo ku kiguzi gito cyane ugereranyije n'icyo yari gusabwa. Iki gihugu cyohereza abasirikare bakajya kurwana muri Syria, bagasenya ibirindiro by'ingabo z'icyo gihugu binyuze mu ntambara isanzwe yo ku butaka. Ubushobozi bw'igisirikare kirwanira mu kirere cya Israel kandi nibwo bwarangije intambara iki gihugu cyari gihanganyemo n'umutwe wa Hezbollah. Na mbere yuko Israel yohereza ingabo zayo kurwana muri Liban n'uyu mutwe wa Hezbollah, Israel yari yarasenye hejuru ya 80% by'ububiko bw'intwaro bw'uyu mutwe wa Hezbollah. Yari yarisha abayobozi bakuru hafi ya bose mu bitero karundura byagabwaga ku birindiro bya Hezbollah. Yarasenye ibikorwa remezo by'uwo mutwe. Mbega kohereza abasirikare ku rugamba byari nka kwa kundi ukoropa inzu nyuma ukaza gusubira inyuma ukayumutsa neza ukoresheje itorosho, ariko mu by'ukuri akazi kanini ko gukoropa kaba karangiye mbere ya cyagihe uba uri gukoresha rakre. Bitekerezwa ko kugira ngo Hezbollah izongere kubaka ubushobozi yari ifite mbere yuko yinjira mu ntambara na Israel, bishobora kuzayifata nibura imyaka itari munsi y'icumi. Icyakora igitangaje nuko Israel yasenye ubu bushobozi mu gihe gito cyane cy'amezi 3 gusa, hagati y'ukwezi kwa 9 n'ukwezi kwa 11 mu mwaka ushize. Ibi byose impamvu tubigarutseho no kugira ngo wumve neza impinduka z'imirwanire mu ntambara zabayeho kuva mu myaka ishize, kuko kugira abasirikare batojwe neza kandi bafite ubushake, umurava n'ibikoresho by'ibanze bitagifite kinini bimaze mu gihe umwanzi wawe akurusha ubushobozi bwo mu kirere. Ubushobozi bwo mu kirere tuvuga bukuyemo ibintu byinshi birimo kureba mu kirere neza cyangwa gutata amakuru y'ikirere runaka ukaba wabona ibyinjiramo byose n'ibikiva. Ibi bijyana n'ubushobozi bwo kurasa icyo kintu cyose kiri mu kirere cyawe utifuza, bikajyana kandi no kwirinda ibisasu na misile zirasiwe mu kirere, ukagira ubushobozi bwo kuzishwanyaguza zitaragera ku butaka. Ubwaha turi kuvuga ubwirinzi nka air defense system. Muri ibi byose tuvuze, indege z'intambara zigira uruhare rukomeye mu kubigeraho. Bitewe n'ubwoko bwazo, izi ndege zishobora kurasa umwanzi zigatanga amakuru y'ubutasi y'aho umwanzi ari, zikaba zagira uruhare mu gushwanyaguza ibisasu na misile birashwe n'uwo mwanzi. Izi ndege za gisirikare zabaye ishingiro ry'urugamba rugezweho, ku buryo kurusha indege zifite ikoranabuhanga rihambaye haba kurusha hafi ya byose
kabone n'ubwo waba ufite umubare munini w'abasirikare kandi batojwe neza. Gusa izi ndege nazo zigira ibyiciro n'ubushobozi butandukanye. Icyakora uyu munsi tugiye kuganira ku ndege y'Abanyamerika izwi nka F-35, indege Israel yakoresheje mu kurasa muri Iran bikarangira Iran idasubije, indege yakoreshejwe mu gushwanyaguza igisirikare cya Syria ndetse yanakoresheje mu kwica umuyobozi wa Hezbollah Hassan Nasser. Iyi ndege ishakishwa uruhindu na buri gihugu ifite ubuhe bushobozi? None ni iki gituma bavuga ko igihugu cyitunze kitapfa gutsindwa intambara mu buryo bworoshye? Haba hari izindi ndege zakozwe n'ibindi bihugu zifite ubushobozi buyingaye? Hanyuma se ibihugu biyitunze ni ibi? Afurika yabihagarariwe muri uru rwego? Ibi byose nibyo tugiye kuganiraho muri iki kiganiro. Ubundi nitwa Eric Rukundo, Sage Direct. Si byose amateka, politike, ikoranabuhanga, ubuzima n'izindi ngingo nyinshi nizo tuganira kuri channel. Kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi ntabema kugutegura. Herego ubwo naguhaye ikaze. Mu 1921 nyuma y'intambara ya mbere y'isi, umuhanga mu by'intambara w'umutaliyani General Giulio Douhet yakoze ubusesenguzi ku migendekere yayo, aza gusanga kugira ubushobozi bwo mu kirere cyari ikintu gikomeye cyane mu ntambara kurusha kugira ubushobozi bwo ku butaka, ni ukuvuga abasirikare benshi n'imbunda nyinshi. Uyu mugabo yanditse inyandiko yise The Command of Air, ahasobanura mu buryo kugira igisirikare gikomeye mu kirere hari cyo kintu cy'ingenzi mu ntambara. Muri ibyo bihe kurwanira mu kirere byari inkuru nshya mu matwi ya benshi, cyane ko indege ubwazo zitari zakabaye igikoresho cyizewe bitewe n'ikoranabuhanga ryari rikiri hasi muri ibyo. Gusa General Douhet yakoze ubusesenguzi bwamweretse ko uburyo bwiza bwo kurwana intambara atari ukohereza abasirikare bawe kujya kurwana n'umwanzi, ahubwo ko uburyo bwiza bwo kurwana hari ukuburizamo ubushobozi bw'umwanzi wawe bwo kugushozaho intambara. Muri make, aho kugira ngo ujye kurwana n'umwanzi wawe byaruta ukamubuza kuza kukurwanya, bivuze ko uba umutsinze kandi utatakaje abasirikare mu ntambara zihuza abasirikare b'impande zihanganye mbona nk'ubu. Kugira ngo ibi bishoboke, General Douhet yagaragaje ko bisaba ko uruhande rumwe ruba rurusha urundi imbaraga zo kurwanira mu kirere, ubwo ni indege z'intambara zifite ubushobozi. Yavugaga ko gukoresha indege z'intambara zikarasa ibirindiro by'ingabo z'umwanzi, habika intwaro, hatoreza abasirikare be, hategurira intambara, aho abasirikare be bacumbitse, ahakorera intwaro n'ubushakashatsi, hari byo by'ingenzi cyane kurusha kugira umubare munini w'abasirikare n'inganda nini cyane zikora amasasu n'intwaro. Adolf Hitler ni umwe mu bumvise amagambo y'uyu mugabo, kuko mu ntambara ya kabiri y'isi Ubudage bwakoresheje cyane igisirikare cyo mu kirere mu guhangana n'ibihugu byinshi barwanye nabyo, bituma bushobora kwihagararaho igihe kirekire nubwo byaje kurangira butsinze. Gusa kuva ubwo ibihugu byose byumvise akamaro ko kugira igisirikare kirwanira mu kirere gifatika, cyangwa se mu yandi magambo ibihugu byose byumvise akamaro ko kugira indege z'intambara ziri ku rwego ruhambaye. Icyakurikiyeho ni irushanwa ryo kuzikora. Irushanwa ryahise ritsindwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yari ifite ubushobozi kurusha ibindi bihugu byari byaragizweho ingaruka n'intambara ya kabiri y'isi, bituma ishora cyane mu bijyanye no gukora indege z'intambara zifite ubushobozi buhambaye, indege ishobora kugera mu kirere cy'igihugu cy'umwanzi ariko ntarabukwe, indege ishobora kurasa ahantu kandi hitaruye, indege kandi ishobora kugera mu kirere cy'igihugu runaka ikakusanya amakuru ubundi atashobora kuboneka hakoreshejwe uburyo busanzwe bw'ubutasi. Mu myaka y'1940 ndetse na za 1980, Amerika yakoze indege nyinshi za gisirikare zanifashije mu ntambara y'ubutita. Izo ndege zarimo izifite ubushobozi bwo gutata amakuru ugasanga aricyo zibandaho, izindi ugasanga zibanda mu kurasa ibisasu, izindi zikaba zifite ubushobozi bwo guhagurukira ku bwato. Mbega buri ndege ugasanga ifite umwihariko wayo. Nk'ubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika iyo zashakaga kurasa ahantu runaka zashoboraga gukoresha indege F-16 cyangwa A-10 Thunderbolt 2 na F-117 Nighthawk itagikoreshwa kuva muri 2008. Izi nizo zakoreshejwe cyane na Air Force cyangwa se igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kirwanira mu kirere. Mu gihe indege iri buze gukenerwa kugwa ahantu ku bwato cyangwa ahandi hantu hatari mu muhanda w'ikibuga cy'indege, icyo gihe hakoreshwaga AV/8B Harrier 2 cyangwa hagakoreshwa F/A-18 Hornet cyangwa se EA/6B Prowler. Izi zose zigakoreshwa cyane n'igisirikare cya Amerika kirwanira mu mazi. Mu gihe hakenewe amakuru y'ubutasi, Amerika ishoboraga gukoresha U/2 Dragon Lady, RC/135 Rivet Joint cyangwa E/8 Joint Star.
muri rusange buri cyiciro cyari gifite indege yakorewe izo nshingano zihariye, kandi ibi byafashije Amerika gutsinda intambara y'ubutita kuko buri kimwe cyose yakoraga cyagendaga neza, indege zose sikuzuza. Nyuma y'uko Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zisenyutse, intambara y'ubutita ikarangira itsinzwe na Amerika, iki gihugu nta mwanzi ukomeye cyari kigifite muri ibyo bihe. Ubwo turi mu myaka y'1990 kuzamuka. Muri ibyo bihe ibihugu nk'Ubushinwa, Iran na Korea ya Ruguru byari bikiyubaka ku buryo utabishyira ku rwego rw'ibihugu byari bihangayikishije Amerika muri ibyo bihe. Burya rero abahanga bavuze ko ngo igihe cy'amahoro ari cyo gihe cyiza cyane cyo gutegura intambara. Muri iyo myaka Amerika yarabibonaga ko nta mwanzi ifite ufatika, ariko byari ikibazo cy'igihe gusa abanzi bayo bagatangira kubaka ubushobozi bwatuma bahangana. Niyo mpamvu ubushobozi bwa Amerika bwatangiye gutekereza ku mushinga w'intwaro ya rutura ishobora gukora akazi karenze kamwe, kandi ikaba ari intwaro idahenze cyane. Muri rusange intwaro yari ikenewe niyo ishobora gutata amakuru, ikagira ubushobozi bwo kurasa yihisha radari z'ibindi bihugu, ikaba ishobora gutanga amakuru ku zindi ndege cyangwa amato, ikaba ishobora gukwepa ibisasu n'ibindi byinshi. Muri make Amerika yari ikeneye intwaro imwe ariko ikubiyemo ubushobozi bwose bw'igisirikare kigezweho. Kugira ngo byumve neza, ubu F-35 ikora akazi kakorwaga n'ubwoko bw'indege burenga 15 butandukanye mu myaka y'1980 ndetse na 90. Zimwe muri izo ndege ziracyakora, gusa izindi zarahagaritswe burundu. Guhurira ku bushobozi bw'indege 15 nazo zifite iterambere rihambaye ntabwo byari akazi koroshye habe na gato, ndetse n'akazi katwaye igihe kirekire n'amafaranga atagira ingano. Umushinga wo gukora iyi ndege watangiye mu myaka y'1990 ubwo Minisiteri y'Ingabo muri Amerika yatangizaga umushinga uzwi nka Common Affordable Lightweight Fighter (CALF). Iyi ni indege uyu mushinga waje guhindurirwa izina witwa Joint Strike Fighter (JSF). Intego y'uyu mushinga yari ugukora indege ya gisirikare ishobora gukora ibintu hafi ya byose, ikaba ishobora gukoreshwa n'inzego zose z'igisirikare kuva ku kirwana ku butaka, mu kirere ndetse no mu mazi. Nyuma yo gusobanura umushinga neza, Amerika yaje gushyira hanze isoko ryahataniwe n'ibigo bya Lockheed Martin yagaragaje ko yakora indege ya X-35, ndetse na Boeing yagaragaje ko iyayo yayita X-32. Nyuma y'uko ibi bigo byombi bitanze imbata y'ubwoko bw'indege byakora n'ubushobozi yaba ifite, impaka nyinshi zaje kwemeza ko Lockheed Martin yahabwa isoko. Igikorwa cyabaye mu mwaka wa 2001. Mu ntangiriro uyu mushinga wari ugenewe triliyoni 1.4 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, gusa aya mafaranga yaje kugezwa kuri triliyoni 1.7 muri 2018. Gusa uyu mushinga wose umaze kugera ku giciro cya triliyoni 2 nk'uko imibare iheruka muri 2024 ibyerekana. Niba uri kwibaza impamvu uyu mushinga uhenze gutya, nturi wenyine. Mu mateka y'intwaro zose zakozwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umushinga wo gukora indege F-35 niwo wahenze kurusha indi yose. Impamvu zishingira ku bushobozi iyi ndege yagombaga guhabwa, kandi ikaba itagomba kuba nini cyane kuko nabyo bigira izindi ngaruka. Muri rusange F-35 igizwe n'amoko atatu y'indege. Hari ubwoko bwa F-35A ikoreshwa n'igisirikare kirwanira mu kirere US Air Force, niyo ndege ishobora guhagurukira ku kibuga cy'indege gisanzwe, imwe ikaba ishobora kugura harenga miliyoni 89 z'amadolari ya Zunze Ubumwe za Amerika. Hari kandi F-35B ifite umwihariko wo guhagurukira ku kibuga cy'indege ariko gito, ni ukuvuga ko yahagurukira nko ku bwato bufite umuhanda muto w'ikibuga cy'indege. Indi mwihariko wayo ni uko mu guhagarara bidasaba ko ikoresha ikibuga cy'indege, kuko ishobora guhagarara ku buryo nk'ubwa kajugujugu, ni kwa kundi yururuka imanutse hasi bidasabye ko ibanza kugenda ku muhanda w'ikibuga cy'indege kugira ngo igabanye umuvuduko. F-35B kandi ishobora guhaguruka bisanzwe nk'uko kajugujugu ibigenza, ikaba ishobora gutuma byakoroha kuyohereza mu duce tugoranye cyane, kuko ishobora guparika ikanahaguruka ahantu nk'uko kajugujugu ibigenza. Iyi niyo ndege yakoherezwa nko kugaba ibitero ahantu mu mashyamba y'inzitane cyangwa ahandi hantu hagoye cyane. Hari kandi F-35C yo ikoreshwa n'amato y'urutura ya gisirikare ya Amerika, amato azwi nka aircraft carriers. Aya ni amato 11 y'igisirikare cya Amerika afite ubushobozi budasanzwe kuko ashobora gutwara indege nyinshi n'abasirikare benshi. Nk'iyo Amerika ishaka kwerekana ubushobozi bwayo, aya mato niyishyira mu gace runaka. Nk'ejo bundi ubwo Iran yenda kugaba ibitero kuri Israel, iyi aircraft carrier ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yoherejwe mu mazi yo mu burasirazuba bwo hagati.
muri make ni igisirikare kiba kigenda kuko ubwato bumwe buba bufite ubushobozi bwo kurasisha intwaro kirimbuzi bugatwara abantu 5,000 n'indege z'intambara zirenga 100. ubu bwato nibwo bwakorewe indege F-35C kugira ngo ibikoreshe mu buryo bw'umwihariko. muri rusange kubera igiciro gihanitse cyo gukora izi ndege, Amerika yafatanyije n'ibindi bihugu 8 mu gusaranga iki giciro. ibi bihugu bikagira umwihariko wo kuba byarahise bihabwa uburenganzira bwo kuzigura ku giciro gito. ibyo bihugu birimo Ubwongereza, Ubutaliyani, Ubuholandi, Australia, Norvège, Denmark, Canada na Turukiya yaje gukurwamo muri 2019. ibi byongeraho ibindi bihugu byese bigaragaza ubushake bwo kugura izi ndege birimo Israeli, Ubuyapani, Korea y'Epfo, Ububiligi, Polonye, Singapore, Finland ndetse n'Ubusuwisi. muri rusange dufatiye kuri F-35A, hari nayo ndege yagurishijwe cyane mu zigera ku 1,000 zimaze gukorwa, ifite uburebure kuva imbere kugera inyuma bwa metero 15.7, ikagira ubugari bwa metero 10.7. ubwaha ni ukuvuga kuva ku ibaba rimwe ugera kuri imwe. kuva hasi kugeza hejuru, iyi ndege ifite uburebure bwa metero 4.5, ikaba itwarwa n'umupilote umwe ubyiga mu gihe cy'imyaka iri hagati y'2 n'3 bitewe n'ubwoko bw'indege muri izi. uyu mupilote aba yambaye helmet cyangwa se casque ifite agaciro k'400 by'amadolari Leta Zunze Ubumwe za Amerika y'ubwayo ari imwe. yitwa Helmet Mounted Display HMD, ikaba ifite ubushobozi bwo kwereka umupilote buri kintu kiri kubera hafi y'indege atwaye. iyo umupilote yambaye aharebye ubwo haba habaye target cyangwa se akaba ashobora kuharasa mu buryo bworoshye nta kindi akora. muri izi kasike umupilote afashwa na system izwi nka Distributed Aperture System DAS kugira ngo arebe mu mfuruka zose z'indege. iyi system igizwe na za kamera 3 zose zireba buri nguni y'indege ku buryo nta kintu gishobora kuyitungura kiturutse iruhande. igisasu cyose kirashwe kuri iyi ndege, iyi system niyo ikibona ikakereka umupilote binyuze muri iyi kasike. F-35 yubakiwe ikoranabuhanga rizwi nka stealth technology rituma idashobora gupfa kubonwa na za radari, cyane cyane radari ziciririye. kugira ngo radari iboneke indege runaka iri mu kirere runaka, biterwa n'uko yohereza ibimenyetso cyangwa se signals zagera ku ndege zigatanga aya makuru. iri koranabuhanga rituma F-35 imira ibyo bimenyetso cyangwa se ikabiha amakuru atariyo, ku buryo kugira ngo igaragare kuri radari hari uko iba yinjiye cyane aho ishaka kurasa, ndetse rimwe na rimwe yaharara. nk'ubu muri Syria hari radari z'Uburusiya na Iran, gusa mu bitero Israel yagabye muri Iran mu mwaka ushize yakoresheje izi ndege maze yinjira mu kirere cya Syria nta radari yirabutswe, irakomeza yegera ikirere cya Iran irasa uko ishatse, ubundi isubira muri Israel ntawe iciye iryera. F-35 kandi zigira uburyo zikusanya amakuru zikoresheje ibizwi nka sensor fusion. iri koranabuhanga rituma iyi ndege ibona ikanakira amakuru y'ibiri kubera mu kirere irimo, ndetse ikabasha no gushushanya ikarita cyangwa se map y'uko ibintu bimeze aho iri kugana. indege y'umwanzi iri hafi aho, indege ya F-35 ishaka kurasa aho iherereye n'andi makuru y'ingenzi, iri koranabuhanga riyatahura hakiri kare, ubundi rikakusanyiriza muri mudasobwa y'iyi ndege, umupilote akabona aya makuru akoresheje ya kasike yambaye cyangwa se screen iri mu ndege aho aba yicaye. mu rwego rwo guhamya intego ishaka kurasa, iyi ndege ikoresha ikoranabuhanga rizwi nka Electro-Optical Targeting System riyifasha kubona intera y'intego yayo ndetse no kuyirasa ikayihamya neza mu buryo bupima. mu gihe iri mu kazi, F-35 ibimeze nka hantu hategurirwa urugamba hakanatangirwa amabwiriza y'urugamba ahazwi nka command post. yifashishije ikoranabuhanga rya Network Centric Warfare Capabilities, F-35 isangira amakuru y'amato y'intambara, izindi ndege z'intambara ndetse n'abasirikare bari hasi ku rugamba. ibi bituma igisirikare kifite gishobora kurwana urugamba gifite amakuru ya nyayo ajyanye n'ibiri kuba muri ako kanya ku rugamba. ayo makuru akaba ari aho umwanzi aherereye, intwaro afite n'aho ziri, intera iri hagati y'umwanzi n'igisirikare n'andi makuru y'ingenzi yose ajyanye n'urugamba. muri rusange F-35 zose zigenda ku muvuduko uri hejuru cyane ya kilometero 1,200 mu isaha imwe, ikaba ishobora kugenda hejuru y'ibirometero 2,000 itarakenera kongerwamo za mazutu. umushinga wo gukora izi ndege no kuzibungabunga uzakomeza kugera nibura muri 2088, Amerika ikazaba yaraguze nibura indege 2,456. mu kwezi kwa gatanu kwa 2018 nibwo Israel yatangaje ko yakoresheje iyi ndege mu rugamba ku nshuro ya mbere. icyo gihe ikavuga ko yayikoresheje muri operasiyo yise F-35I Adil, uretse ko itatangaje amazina y'igihugu cyakorewemo iyo operasiyo. nibura gutunga indege imwe yo muri ubu bwoko ku mwaka bisaba arenga miliyoni 8 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yo kuyitegura kugira ngo ihore yiteguye kujya ku rugamba mu gihe cyose ikeneye.
intego ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni uko hejuru ya 75% by'izi ndege ziba ziteguye kuba zakoreshwa igihe kirekire, uretse ko iyo ntego itaragerwa. Iyo bavuze ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari igihugu gikomeye mu bya gisirikare, kimwe mu byo baba bashingiraho n'ubushobozi budasanzwe bw'iyi ndege. Indege ifite umwihariko wo gukora imirimo myinshi icyarimwe, yo ubwayo ikaba ishobora kurwana n'igihugu ndetse ikagitsinda, nk'uko iherutse kubigenza kuri Syria, Iran ndetse na Liban, aho yakangaranyije umutwe wa Hezbollah. Ni nuko nsoro njubone nitwa Eric Rukundo Sage Direct. Si byose amateka, politiki, ikoranabuhanga, ubuzima n'izindi ngingo nyinshi nizo tuganira kuri channel. Kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi, nyuma kugutegura nawe ubutaha.